ham ham vanga, ahivanga nangin hepi hao le lim le mel in kave poi nati a kona chu ana phat ding kahe na. Kamo dinga kadei dan dan chu boi. Hinge hi dan boi, katupa kitil til jeng a nungah kajol thei poi, ama nei jol ngam lou le hepi ti jeh a chu ken jong akhoh le mo a phone kala pe a kahin hou hi jana boi. Gel long gel sei tang o, kasei khel u aum mong le. Ken isei banga chu imo dinga kidei be be jeng a nahi le ti jeh a chu na. Kahin sei jeng chu boi, gel khel hi be tang o. Kakipah tave, tehse kam mol lunglhom kihi ta a na. Chujeh a chu sei ding le sei lou ding jong kihe ji lou na. Hichu boi, anom na lom lom e, nang toh kakihou chu kalunggel jong ana vathet jeng e. Lungneo itang boi. Katupa hi chapai be be a nungah jong jol thei mong mong lou. Tua kingaipi nu jong hi hoilai ho he ti ha. Asei le hepi. Kakihou hon le aman kingai tate tia kakingai hon ahi e tia asot lou ding na lou lou na aman kihel jong kihel doh kilou na. Hijeh a chu ama a dinga ken kihol nange kamo ding kati a ken nang kahin hou chu boinu. Anunga boi tabang dam sese in lang kimuto kasin Pathen in phatthei naboh hen o boi. Henge boi, dam sese mai un le. Hi, katupa toh nakihou kit dem? Henge le boi, jo teng le hung pe tange o.